Cruje la piedra bajo una bota. La humedad se pega a la piel y más allá, el aire se abre como un corredor hacia colinas oscuras. Es Escocia, un borde del Atlántico Norte donde la tierra se ondula en páramos, montañas antiguas y costas que parecen talladas por un oficio paciente. Entre la niebla y el agua, el territorio no se ofrece de inmediato, se insinúa. Se deja ver por fragmentos, un muro de piedra seca que corta el campo como una línea de memoria, la sombra de un castillo sobre un lago, el brillo breve de un río que desaparece detrás de un pliegue del valle. Hay un ritmo aquí que no se apura. La luz cambia con rapidez, pero el suelo, turboso, rocoso, cubierto de brezo y musgo, sostiene una idea de permanencia. Y si este viaje merece ser guardado, que sea de la manera más discreta, como quien deja una señal en el mapa para volver, sin prisa, cuando el mundo pida silencio. La costa occidental respira con fuerza. En lugares como Argyll y Bute o las Islas de Hébridas, el océano llega con oleaje y viento, pero también con un rumor continuo, como si el agua trajera voces sin palabras. En días de lluvia fina, el horizonte se deshace y la distancia se vuelve un concepto flexible. La frontera entre cielo y mar se mezcla y la tierra parece flotar. Escocia está hecha de contrastes que no compiten, se alternan. El verde brillante de los valles bajos y el marrón profundo de los páramos. La suavidad de una pradera junto al filo de una sierra, la calma de un loch al amanecer y más tarde el desorden del mar contra los acantilados. En el norte, las Highlands se levantan como un conjunto de espaldas antiguas. Cumbres redondeadas por el tiempo, crestas afiladas por el hielo, valles que guardan lagos alargados como espejos fríos. Allí, la geología no es un fondo, es la historia más larga. Los glaciares del pasado, durante la última glaciación, tallaron estas formas con paciencia. Aún se leen sus huellas en los corries, en los valles Enú, en las morrenas que se apilan como bordes de una página. En Glencoe, por ejemplo, las laderas caen con una solemnidad casi teatral. La roca está expuesta, escarpada, y el valle se abre como un pasaje de tormenta. En la distancia, Ben Nevis, la montaña más alta del Reino Unido, suele ocultarse detrás de nubes cambiantes. No siempre se muestra. A veces solo deja ver su base, un tono más oscuro en el cielo. En otras aparece entero por un instante y luego vuelve a borrarse. Esta es una tierra donde el clima es un personaje sin nombre, un viento del oeste que llega húmedo desde el Atlántico. Lluvias que pueden caer en forma de llovizna persistente durante horas. Claros de sol que duran lo que una respiración. Nieblas que se levantan desde los lochs como vapor antiguo. Y, sin embargo, la vida se organiza. En los prados, el ganado y las ovejas pastan con paciencia. En los márgenes del bosque, los ciervos rojos se mueven como sombras cuidadosas. En el cielo, un busardo planea sobre una ladera. A veces, más al norte y en costas remotas, se habla del águila real,
de su vuelo amplio sobre los relieves. En el agua, el salmón atlántico intenta remontar ríos que nacen en colinas cubiertas de turba y brezo. Ríos como el Spey, claro y rápido, o el Tai, ancho y largo, que atraviesa paisajes cambiantes antes de llegar al mar. El agua aquí no es solo paisaje, es camino, alimento, frontera y también espejo. A lo largo de los siglos, la relación entre el territorio y la presencia humana ha sido una negociación silenciosa. La piedra de los muros, apilada sin mortero, sostiene el viento y delimita pequeñas decisiones. Un campo, un paso, una propiedad, una historia familiar. En las Highlands el espacio es grande y la población escasa, y esa amplitud crea una sensación particular, la de caminar dentro de un tiempo más largo que uno mismo. En la isla de Skye, por ejemplo, el paisaje parece diseñado para la duda. Montañas que se llaman Cuillin, negras y dentadas, se recortan contra el cielo como una fila de cuchillos. El Old Man of Storr, una aguja de roca, emerge sobre el verde como un gesto imposible. En Kiraing, la tierra se desplaza en formas de deslizamiento antiguo, creando un laberinto de crestas y paredes. El viento en Skye tiene una manera de hablar. Golpea la hierba, mueve la lluvia en diagonal, hace vibrar los charcos como si fueran piel. Y en medio de todo, pequeñas casas, caminos estrechos, puentes, señales de que la vida cotidiana existe incluso en lo improbable. La historia humana aquí no se cuenta solo con fechas, se siente en los lugares. En Eilean Donan, el castillo se sostiene en un cruce de aguas donde los lochs se encuentran y el mar entra en forma de fiordo. Su silueta se repite en fotografías, pero en persona la sensación es distinta. No es un icono, es una presencia que participa del clima, del color del cielo, del reflejo. Hacia el este, los Cairngorms forman una meseta de altura, uno de los grandes espacios protegidos del país. Allí, el invierno puede ser duro. La nieve se queda, el viento corta. En las partes más altas, el paisaje se vuelve casi polar, con vegetación escasa y una luz que se refleja en superficies pálidas. En esos entornos, sobreviven especies adaptadas al frío y a los cambios. El lagópodo escocés, por ejemplo, cambia su plumaje según la estación. Y en los bosques de pino caledonio, restos de una antigua cobertura forestal, la vida se mueve con discreción. La ardilla roja, más esquiva que su pariente gris, se aferra a estos espacios. El urogallo, donde aún existe, se convierte en un símbolo de fragilidad. Pero Escocia no es solo naturaleza y silencio. También es costa y ciudad, piedra y humo, puerto y mercado. En Edimburgo, la roca volcánica de Castle Rock sostiene el castillo como una pieza anclada. La Royal Mile baja por una columna vertebral de historia hasta el palacio de Holyrood House. En días de viento, la ciudad parece hablar con sus chimeneas, sus callejones estrechos, sus edificios de piedra oscura. Desde Calton Hill se ve el trazo entre lo antiguo y lo moderno. Y cuando la lluvia cae, la piedra se vuelve más negra, más brillante, como si absorbiera el cielo. Glasgow, más al oeste, tiene otro pulso.
Nació con el río Clyde y con la industria, con astilleros y comercio. Hoy, entre arquitectura victoriana y vida contemporánea, la ciudad carga un pasado de trabajo duro y al mismo tiempo una reinvención constante. Pero incluso en las ciudades, el clima insiste. El Atlántico no está lejos. La humedad se cuela en las paredes y el viento encuentra esquinas donde girar. Más allá del centro, el territorio vuelve a abrirse. Hay caminos que entran en valles estrechos, carreteras que siguen lochs, pasos de montaña donde el mundo se reduce a piedra y cielo. Y entonces aparecen nombres que suenan como el agua: Loch Lomond, Loch Ness, Loch Mary. En Loch Ness, el agua es profunda y oscura. Sus orillas pueden ser tranquilas, pero el lago guarda una sensación de misterio que no necesita leyendas para existir. El castillo de Urquhart, en ruinas, mira el loch con una paciencia antigua. La piedra rota no pide atención, simplemente permanece. Más al norte, en la ruta hacia Inverness y más allá, las distancias se estiran. En Sutherland o Wester Ross, la costa se quiebra en penínsulas y bahías. Montañas aisladas, como Swilven o Stackpolade, se levantan sobre paisajes de turba y lago pequeño, creando formas que parecen de otro planeta. Aquí, el suelo guarda agua. La turba, acumulada durante milenios, forma una esponja oscura. En su interior hay carbono, hay restos de plantas, hay el registro lento de un clima. Caminar sobre turba es caminar sobre tiempo comprimido, y en esa textura, esponjosa, húmeda, a veces traicionera, se entiende algo: que la tierra no siempre es firme. Que la estabilidad es una negociación, que el cuerpo aprende a escuchar el suelo. En las islas más al norte, como Orkney, el mar define el carácter. Allí, los acantilados y playas se abren a un viento constante. Skara Brae, un asentamiento neolítico, aparece como una lección de resistencia. Casas de piedra, hundidas en la tierra, que sobrevivieron miles de años hasta que una tormenta las reveló. No es una ruina grandiosa, es un hogar antiguo, expuesto al mismo clima que sigue soplando. En el anillo de Brodgar y las piedras de Stennes, el paisaje se convierte en un espacio de signos. Piedras verticales colocadas con intención, alineadas con la tierra y el cielo. No hace falta imaginar ceremonias concretas para sentir el peso de la elección. Alguien estuvo aquí, midió el horizonte y decidió dejar una forma. Más al oeste, en Lewis y Harris, las playas pueden ser sorprendentemente blancas. Luskentyre, por ejemplo, abre una franja de arena clara y aguas turquesa que parecen más propias de latitudes cálidas. Pero el aire lo desmiente. El viento es frío, el Atlántico no perdona. La belleza aquí no es cómoda, es nítida. En Callanish, un círculo de piedras se levanta sobre un terreno que suele estar húmedo. Cuando el cielo está bajo, las piedras parecen más altas. Cuando el sol se filtra, proyectan sombras largas sobre la hierba. El tiempo, en esos lugares, no se siente lineal. Se siente como capas. Escocia también es bosque recuperado, fragmentos de lo que fue y de lo que intenta volver. En los últimos siglos, grandes áreas fueron deforestadas por necesidades humanas y por cambios económicos.
pero proyectos de restauración buscan recuperar el bosque caledonio, devolver continuidad a corredores ecológicos, permitir que especies vuelvan a ocupar espacios. Y en el centro de todo la pregunta silenciosa: ¿qué significa que un territorio recuerde? Porque en Escocia la memoria no siempre se enuncia. Está en el nombre de un glen, en la forma de un puente, en una iglesia de piedra aislada, en el trazo de un camino antiguo que sube por un paso. En algunos lugares, el pasado se hace visible a través de vacíos. Las Highland Clearances, desalojos y cambios en la propiedad de la tierra, dejaron cicatrices sociales y territoriales. Pueblos abandonados, tierras que cambiaron de uso, un paisaje que en ciertos valles parece demasiado amplio para la poca presencia humana. Caminar por esas colinas es caminar por un silencio que no es solo natural. Hay silencios que pertenecen al viento, otros al tiempo. Aún así, la vida continúa, y no siempre de manera épica. En un pub pequeño de un pueblo costero, el sonido de una puerta, el murmullo de conversaciones, el choque de vasos, el calor de una chimenea. En una carretera estrecha, un saludo breve entre desconocidos. En un ferry que cruza un brazo de mar hacia una isla. En los mercados, el pescado llega del Atlántico, salmón, bacalao, mariscos. En las tierras bajas, el cultivo y la ganadería sostienen una economía antigua y moderna a la vez. En Speyside, el río da nombre a una región conocida por destilerías de whisky, donde el agua, la cebada y el tiempo se combinan en barricas que descansan en naves de piedra. En Islay, al sur de las Hébridas interiores, el viento trae olor a turba y sal. Las destilerías están cerca del mar. El whisky aquí a menudo guarda notas ahumadas, como si el paisaje entrara en el líquido. La isla es plana en partes, con playas y dunas, pero su carácter es intenso. Un borde donde el clima marca el paso. En la costa, en lugares como el Firth of Forth o el Moray Firth, el mar se vuelve más contenido, más estuarino. A veces aparecen delfines nariz de botella en el Moray Firth, y esa presencia, breve y elegante, recuerda que incluso cerca de lo humano, la vida salvaje aún encuentra rutas. Y al sur, cerca de la frontera, los borders ofrecen colinas suaves, valles agrícolas, ríos como el Tweed. Allí el paisaje es menos dramático, pero no menos antiguo. Abadías en ruinas, como Melrose Abbey, aparecen como esqueletos de piedra en medio del verde. Y el viento también pasa por allí, con la misma indiferencia cuidadosa. El viejo mundo sigue vivo, pero no como una postal detenida. Sigue vivo porque el territorio conserva una lógica que no se rinde al apuro, porque la piedra y el agua continúan trabajando, porque la niebla aún decide qué se muestra y qué se oculta. En una mañana fría, el brezo puede estar húmedo de rocío. Un sendero apenas marcado atraviesa un páramo. A lo lejos, una línea de montañas. Cerca, una cerca de madera, gastada por la lluvia. El sonido es mínimo. Viento, un ave lejana, el roce de la ropa, y entonces el mapa, silencioso, observa sin intervenir. No juzga, solo registra. Un país de límites suaves y bordes duros,
donde cada valle parece contener una historia que no se apura en ser contada. El viaje se adentra. A medida que se avanza hacia el corazón de las Highlands, el terreno se hace más áspero, las carreteras se estrechan. Los valles se alargan como corredores entre montañas y los lochs aparecen de repente, como si fueran heridas llenas de agua. En lugares como Rannoch Moor, el paisaje se abre en una extensión de turba, charcos y brezo. No hay muchos árboles, el horizonte es bajo y amplio. El suelo parece absorber el sonido. En días de niebla, todo se vuelve cercano y la distancia pierde sentido. La lluvia, aquí, no siempre cae en gotas, a veces flota, se sostiene en el aire, se pega al rostro. Y esa persistencia cambia la percepción. El mundo se vuelve táctil. En Glen Etive, un valle que se adentra desde cerca de Glencoe, el río corre entre piedras redondeadas. Las laderas son verdes, pero no un verde uniforme. Hay parches oscuros de vegetación, líneas de agua, manchas de roca expuesta. En el fondo los picos observan. En estos valles, los ríos no se decoran, trabajan, arrastran sedimentos, abren canales, cambian de curso con el tiempo. Después de lluvias intensas pueden crecer con rapidez, y cuando baja el caudal, quedan al descubierto piedras húmedas, brillantes, como si acabaran de despertar. En el oeste, la influencia del océano hace el clima más suave en temperatura, pero más húmedo. En el este, el aire puede sentirse más seco, con más días claros. Esa diferencia, sutil para quien viene de lejos, define ecosistemas y modos de vida. En los bosques que quedan, en lugares como Glen Affric, los pinos escoceses se mezclan con abedules, rowans y otras especies nativas. En otoño, los colores se vuelven intensos, dorados, rojizos, naranjas. El suelo se cubre de hojas mojadas y agujas de pino. Y a veces, en ese silencio, aparece un detalle pequeño. Huellas en el barro, un rastro de ciervo, la marca de un zorro. La vida se anuncia por señales mínimas. En la costa occidental, las islas funcionan como un mundo aparte. En Mull, el sonido de las aves marinas se mezcla con el viento. En Staffa, la cueva de Fingal, formada por columnas de basalto, parece una arquitectura natural. El mar entra y sale, y el eco convierte el agua en una especie de música grave. En las aguas cercanas no es raro ver focas descansando en rocas, y en ciertas estaciones, ballenas y delfines pueden cruzar rutas de migración cerca de la costa. La vida marina, discreta para el ojo apresurado, se revela a quien espera. En el interior, el tiempo humano se mide de otra manera. Pequeños pueblos, granjas aisladas, estaciones de tren que parecen detenidas en una época distinta. En la West Highland Line, por ejemplo, el tren atraviesa paisajes donde el cielo pesa y la tierra se estira. Viaductos como el de Glenfinnan aparecen entre colinas, con arcos que sostienen el paso sobre el valle. Allí, cerca del Loch Shiel, el monumento de Glenfinnan se alza como una columna que mira el agua. El lugar tiene un peso histórico, pero también una quietud que va más allá de cualquier evento. El lago, el viento, la lluvia, siguen. La isla de Arran, más al sur, es a veces llamada Escocia en miniatura. Montañas al norte, tierras más suaves al sur, costas recortadas. En un solo lugar se reúnen formas de muchos otros, y al norte,
En la línea donde el país se vuelve más remoto, la sensación cambia. El mundo parece menos domesticado. Los caminos atraviesan paisajes con pocos signos humanos. Y esa ausencia crea un espacio mental que no pide interpretación. En ese tramo el viaje no se acelera. Al contrario, el cuerpo empieza a ajustar su ritmo al del territorio, a aceptar que la niebla puede retrasar, que la lluvia puede insistir, que el sol puede no aparecer. Escocia no promete comodidad, ofrece presencia. Un día, el viento puede abrir el cielo de golpe, y la luz cae sobre una ladera como una revelación breve. El brezo se ilumina. El agua del Loch refleja una franja clara. Y luego todo vuelve a nublarse. Esa variación constante crea un lenguaje visual que nunca se repite del todo. Cada minuto es una versión distinta del mismo valle. En las ruinas de un castillo costero, las piedras están cubiertas de líquenes, pequeños mapas de color sobre la superficie. El salitre y la lluvia han borrado detalles, pero han añadido textura. La erosión aquí es un tipo de escritura. Más arriba, en una colina, un cairn, montículo de piedras, marca un punto de paso. Alguien colocó esas piedras para señalar un camino, para decir, aquí se cruza, aquí se mira, aquí se recuerda. En los páramos, el brezo domina. En verano, florece en tonos púrpura y el paisaje se vuelve casi irreal. En invierno, el mismo terreno se vuelve marrón y gris y la vida se recoge. En los lagos, el agua cambia de color según el cielo. A veces es negra, a veces es verde, a veces es plateada. No hay una sola Escocia, hay capas. Hay la Escocia de las piedras prehistóricas y la de las ciudades de piedra oscura, la de los valles vacíos y la de los festivales llenos, la de los faros solitarios y la de las calles estrechas. Y en todas, una misma insistencia. El paisaje no es un escenario, es un interlocutor silencioso. Cuando el viento se calma, se escuchan otras cosas. El agua que gotea desde una roca, el crujido de una rama, el zumbido breve de un insecto en un claro de bosque. Y entonces, sin avisar, el viaje se vuelve más íntimo. No por lo que se dice, sino por lo que se deja sin decir. Porque este viejo mundo, hecho de piedra, agua, turba y cielo, sigue vivo en sus ritmos. No como un museo, sino como un lugar que todavía trabaja, que todavía cambia, que todavía guarda. Y mientras la mirada avanza, el mapa continúa observando. La ruta sigue hacia el noreste, donde el paisaje cambia sin necesidad de anuncio. El relieve se suaviza en algunos tramos, se abre en campos cultivados y de pronto vuelve a tensarse en colinas que parecen levantadas por un gesto antiguo. En los bordes del camino, los setos y los muros de piedra marcan límites con una precisión humilde. En las tierras bajas, el agua tiene otra manera de estar. No se esconde tanto en lagos profundos, se reparte en ríos más visibles, en estuarios, en humedales donde las aves encuentran pausa. En el Firth of Tay, el mar se mezcla con el río y el aire se vuelve salobre. El puente, largo y firme, cruza como una costura entre orillas. Abajo, la marea decide el color: barro, plata, verde. A medida que el viaje se acerca a la costa oriental, el viento parece más limpio, menos cargado de lluvia. La luz, cuando aparece, cae con una claridad distinta sobre la piedra.
Los acantilados de lugares como Dunnottar, donde las ruinas se aferran a un promontorio sobre el Mar del Norte, no necesitan dramatismo. El sitio impone por su aislamiento, una fortaleza que mira el agua desde lo alto, como si hubiera sido colocada allí para resistir sin testigos. En el litoral, pequeños puertos se agrupan alrededor de bahías protegidas, barcos de pesca, redes, olor a algas. En pueblos como Stonehaven o más arriba en el mapa, en áreas como Fife, las casas se alinean con discreción. Aquí, la vida ha aprendido a leer el mar, cuando se calma, cuando se vuelve peligro. En St. Andrews, el borde de tierra es también borde de tradición. La ciudad vieja, las ruinas de la catedral frente al viento y cerca, las dunas donde el golf nació como una conversación entre arena, hierba y clima. El mar detrás recuerda que todo es provisional. Más al norte, los campos se abren en una amplitud inesperada. En Aberdeenshire, la agricultura convive con castillos más pequeños, casas señoriales de piedra clara y bosques ordenados en torno a propiedades antiguas. Algunos castillos no están en ruinas, siguen siendo hogares, con jardines que resisten el frío y árboles que crecen lentamente. Y luego, en un giro del camino, la geografía vuelve a tensarse. El río Dee o el Don se insinúan como líneas que conducen hacia el interior. El viaje entra otra vez en un país de pasos, de pendientes, de cielos que se cierran. En esa transición aparece una constante escocesa, la forma en que el agua escribe. En los lechos de río, la piedra está pulida, redondeada, como si hubiera sido trabajada por manos invisibles durante siglos. En las orillas, el musgo coloniza la humedad con paciencia, y cuando el sol se filtra, el verde parece tener profundidad. Hay lugares en los que el paisaje sugiere historias, incluso sin nombrarlas. En un claro, una iglesia antigua, sola, con tumbas inclinadas por el tiempo. Más allá, un camino de tierra que sube hacia una colina. La sensación no es de pasado congelado, sino de continuidad. La misma lluvia, el mismo viento, nuevas personas ocupando un terreno que ya había visto muchas. En el centro del país, cerca de Stirling, la tierra se convierte en un punto de tránsito entre norte y sur. El castillo, sobre su roca, domina la vista como un nudo estratégico. Abajo, el río Forth se enrosca y se abre, como una serpiente lenta que evita el enfrentamiento directo con la tierra. Desde allí, se entiende por qué este lugar fue frontera y puerta. En los bosques cercanos, la niebla puede colarse entre los árboles con una delicadeza casi líquida, y cuando el aire está quieto, se escucha el goteo constante desde las hojas, un sonido pequeño que con el tiempo se vuelve paisaje. Más al sur, el Parque Nacional de Loch Lomond y de Trossachs ofrece una Escocia de transiciones suaves, montañas más bajas, lagos accesibles, senderos que se internan en bosques donde el verde cambia de tono a cada paso. Loch Lomond es grande y sus islas aparecen como piezas de un rompecabezas tranquilo. En una mañana sin viento, el agua queda inmóvil y el reflejo duplica el mundo. A poca distancia, las colinas se vuelven más cerradas. Glen Ogle, por ejemplo,
abre un pasaje estrecho donde la carretera y el ferrocarril se alinean junto al agua. El valle es una ranura en el paisaje, paredes verdes, roca y una sensación de corredor. El sonido del tráfico desaparece rápido. Lo reemplaza el viento que baja por la garganta. En este país, las rutas antiguas no siempre están marcadas por monumentos. A veces son solo líneas de uso repetido, una huella en el brezo, un puente de piedra sobre un arroyo, un escalón tallado en una ladera. El caminar descubre lo que el automóvil no puede ver: el grosor del musgo, el olor a tierra mojada, la temperatura del aire en sombra. Y cuando el viaje se acerca de nuevo a la costa occidental, la luz cambia otra vez. El cielo se vuelve más inestable. La humedad regresa. La sal aparece en el aire. En lugares como Oban, el puerto vive de barcos y ferries, de salidas hacia islas cercanas. El agua está siempre en movimiento, y la ciudad parece estar de paso como una estación. Desde allí las islas llaman con una insistencia silenciosa. No se trata de un llamado grandioso, sino de una curiosidad persistente. ¿Qué hay al otro lado del canal? ¿Cómo se siente la tierra cuando el continente queda atrás? En Iona, pequeña y baja, el mar rodea la piedra con suavidad y con fuerza, dependiendo del día. La abadía, reconstruida, sostiene una idea de refugio. El lugar tiene fama por su historia religiosa, pero lo que queda en el cuerpo es otra cosa. El sonido del mar en diferentes direcciones, como si el mundo tuviera varias voces al mismo tiempo. En las Hébridas, el gaélico no es un adorno, es una capa real del territorio. Aparece en carteles, en nombres de lugares, en conversaciones que se escuchan a medias. No hace falta entender cada palabra para captar el tono, una lengua que se acomodó al viento, al mar, a la escasez. Las casas, en muchas islas, se agrupan en pequeños núcleos protegidas por colinas bajas. Los tejados se inclinan para que la lluvia no se quede. Las ventanas, a veces, parecen demasiado pocas para tanto cielo. No es austeridad como estética, es economía de calor. En Luis, las turberas se extienden como un tapiz oscuro. El terreno retiene agua y refleja el cielo en charcos pequeños. Cuando sopla el viento, esos charcos vibran y la imagen se rompe. Y allí, casi de repente, aparecen los broch, torres circulares de piedra de la Edad del Hierro, restos de una arquitectura defensiva y doméstica a la vez. No son grandes como castillos, son más antiguos, más cercanos a la tierra. En otros puntos del país se encuentran Cran Nocs, antiguos asentamientos construidos en islas artificiales o naturales dentro de los lochs. A veces quedan ruinas apenas visibles, a veces solo un montículo, una forma que el agua rodea. La idea es simple y extraordinaria: vivir sobre el agua para estar a salvo. La costa escocesa tiene otra rareza: la forma en que el mar esculpe cuevas, arcos, pilares aislados. En ciertas áreas del norte y oeste, la roca se rompe en formas dramáticas y el agua entra golpeando como si quisiera ampliar el espacio. Allí, la erosión se ve en tiempo real: sal, viento, marea, todo trabajando. Y más arriba, donde el país se acerca a latitudes más frías, el verano se alarga en luz. Las tardes parecen no terminar. El crepúsculo se queda suspendido. En esos días,
el paisaje no se apaga, se atenúa. En el norte continental, cerca de Caithness o hacia la ruta de la North Coast 500, el carácter del terreno cambia. Hay más exposición, más viento, menos refugio. Las llanuras costeras se abren y la mirada se encuentra con el mar sin obstáculos. El sonido es distinto, un soplo continuo, más duro. En Dunnet Head, uno de los puntos más septentrionales del continente británico, el Mar del Norte y el Atlántico parecen conversar en el aire. No se ve una línea clara de encuentro, pero se siente la energía, corrientes, marea, un horizonte que no ofrece promesa, solo distancia. En esos bordes los faros aparecen como presencias mínimas. No son monumentos, son herramientas. En la noche, su luz gira para otros, no para quien mira desde tierra. Y si el viaje se detiene un momento, si se permite un silencio completo, aparecen sonidos que no suelen estar en el centro de la atención: el roce del pasto bajo el viento, la respiración propia, el golpe lejano de una ola contra roca, el graznido de un ave que cruza. Las aves marinas dominan estas costas: fulmares, gaviotas, cormoranes. En acantilados se agrupan como manchas blancas y grises, y cuando levantan vuelo, el aire se llena de movimiento. En el interior, las noches pueden ser densas, y en ciertas épocas, lejos de la contaminación lumínica, el cielo muestra estrellas con una nitidez rara. A veces, en latitudes del norte, la aurora boreal puede hacerse visible en noches claras, un fenómeno impredecible, un velo verde o púrpura que aparece y se va sin explicación. Pero Escocia no exige que ocurra algo extraordinario. Su fuerza está en lo constante, la forma en que el clima obliga a mirar de nuevo, la manera en que el paisaje se resiste a ser consumido rápido. En una carretera estrecha, el coche se detiene para dejar pasar a otro en un passing place. Ese gesto pequeño resume una ética del espacio. Aquí, el camino se comparte porque el territorio no se dobla a la comodidad, se negocia. Y de pronto aparece un valle abierto con un río brillante en el centro, un rebaño en una ladera. Una casa sola con humo saliendo de la chimenea. La escena dura lo que dura el paso. El viejo mundo sigue vivo en esos instantes sin énfasis. Sigue vivo en la piedra que no se derrumba del todo, en el agua que repite su trabajo, en la lengua que nombra el viento, en la luz que entra, se retira y vuelve, y mientras el camino continúa, el mapa, quieto, atento, guarda cada curva como si fuera una forma de respiración. La travesía deja por un momento la idea de ruta y se convierte en una sucesión de umbrales. Cada uno cambia el sonido del mundo. En el extremo occidental, donde la tierra se fragmenta en islas pequeñas, el mar crea pasillos de corriente. Los canales entre islotes tienen un movimiento propio, un pulso que no depende solo del viento. En ciertas horas, la marea acelera como si el agua decidiera correr. En la costa de Argyll, cerca de Oban, existe un lugar donde la marea no solo sube y baja, se concentra. En el golfo de Corribreckan, entre Jura y Scarva,
la corriente forma un remolino famoso. No siempre se ve como un vórtice perfecto, pero se siente en el agua. Un rugido grave, olas que se levantan de manera irregular, espuma en un punto donde el mar debería ser plano. El océano allí muestra un músculo. En Jura, la isla vecina, el paisaje es austero y alto. Las colinas redondeadas, las Paps of Jura, se elevan como tres formas simples contra el cielo. No son picos dramáticos, pero dominan la mirada. En días claros, la sombra de esas colinas cae sobre un mosaico de turba y piedra. El aire huele a sal y a planta húmeda. Aquí, la sensación de aislamiento no es un concepto, es una temperatura. Más al sur, Islay conserva una relación íntima con la turba. En ciertos lugares, la tierra misma parece oscura desde lejos. Cuando se corta, revela capas compactas como páginas apretadas. Ese material, formado por plantas acumuladas en ambientes saturados de agua, se convierte en calor, en humo, en un perfume que queda adherido a la memoria. No hace falta entrar en un edificio para sentirlo. A veces el viento lo trae desde un punto invisible. En otras islas, la costa se vuelve casi transparente. En los días en que el cielo se abre, las aguas someras parecen cambiar de latitud. Tonos claros, arena pálida, algas como cabellos moviéndose. Pero la temperatura del aire devuelve todo a su lugar. La belleza no engaña, solo exige respeto. En el continente, los senderos antiguos se convierten en cicatrices suaves. Algunos siguen rutas históricas de paso como el Great Glen, una línea natural que atraviesa el país de suroeste a noreste. Allí, el paisaje parece organizado por una intención geológica, una falla que dejó un corredor, y dentro de ese corredor, lochs alineados como cuentas oscuras. Loch Lochy, Loch Oich y el largo Loch Ness forman un eje de agua y valle. Al caminar junto a estas aguas, se nota que no todos los lochs tienen el mismo silencio. Algunos guardan la calma de un espejo. Otros tienen una corriente sutil, un movimiento que apenas se nota en la orilla. En ciertos puntos, el Canal de Caledonia conecta estos lochs con esclusas, una obra humana que se adapta a la forma del terreno, sin borrarla. En Fort Augustus, las esclusas ordenan la caída del agua como un mecanismo paciente. Las compuertas se abren, se cierran y el nivel cambia con una lentitud que obliga a mirar. Alrededor, la vida cotidiana continúa. Cafés, caminantes, bicicletas y en medio de todo, el sonido del agua atravesando madera y metal. Más al norte, Inverness aparece como una ciudad en la frontera del Gran Norte. El río Ness la atraviesa con calma y hacia el este se abre el Moray Firth. La luz aquí puede ser más amplia, menos cerrada por montañas. El mar entra como una presencia ancha y en días serenos el agua parece estirada hasta el límite. En el estuario, a veces, la vida se revela en un destello, un lomo oscuro, una aleta breve, un movimiento que desaparece. No hay necesidad de espectáculo. La existencia de esos animales basta con recordar que el mar sigue teniendo rutas propias, y luego, de nuevo, el interior. En los Cairngorms, la escala cambia como si el país hubiera guardado una segunda versión de sí mismo, más alto,
más frío, más abierto en altura. El altiplano tiene una sensación severa, no por violencia, sino por exposición. El viento allí no encuentra obstáculos y el cuerpo lo entiende. A veces, el paisaje se cubre de escarcha fina, aunque el valle esté verde. A veces, el cielo se despeja y la luz cae blanca, casi mineral. La nieve, cuando llega, se queda en cuencas y laderas, y el terreno se vuelve más silencioso aún. En estos ambientes existen animales que parecen hechos de discreción. El ciervo rojo, cuando cruza un claro, no rompe el paisaje, lo completa. En zonas de bosque, el capercaillie, cuando sobrevive, vive en un mundo de sombras y ramas, difícil de ver, fácil de perder. Y en el aire, cuando se tiene suerte, puede aparecer la silueta amplia de un ave rapaz, una forma que no necesita batir las alas para avanzar. La relación con la tierra también está marcada por un animal que no es originario, pero ya parece parte del relato moderno, el castor. Tras su reintroducción en algunas áreas, su presencia se nota por señales claras: árboles roídos, pequeñas presas, agua detenida donde antes corría. Es un tipo de ingeniería que no busca belleza, pero la crea. Humedales nuevos, aves que regresan, anfibios que encuentran refugio. En otros valles la historia de la tierra se lee a través de ruinas industriales, viejos molinos, trazos de ferrocarril, puentes abandonados. Escocia, en su memoria reciente, también fue carbón, hierro, tela, barcos, y a veces esas huellas aparecen en medio del verde como si fueran restos de otro clima. En el suroeste, el paisaje vuelve a cambiar. En lugares como Galloway, los bosques y lagos forman un país más íntimo, menos famoso pero profundo. La noche allí puede ser especialmente oscura. El cielo, en condiciones adecuadas, se vuelve un campo de estrellas. El silencio no está vacío, está lleno de distancia. Hacia el sur, en las tierras fronterizas, los ríos se vuelven más domesticados, pero no pierden carácter. El Tweed recorre valles donde la agricultura ha moldeado la forma de la tierra. Y en las ruinas de abadías, como Jedburgh o Dryburgh, la piedra se abre al cielo sin techo, con columnas que sostienen nada. La arquitectura se convierte en paisaje. La lluvia cae sobre esas ruinas como cae sobre todo, sin preferencia. Se queda en los bordes de las piedras, resbala, deja un brillo, y el musgo gana terreno. En algunos castillos del interior, la piedra conserva marcas de fuego, de humo, de reparación. No todo fue glorioso. Muchos edificios fueron modificados, reconstruidos, adaptados a nuevos tiempos. En eso también se parece al territorio. No es una imagen fija, es una serie de ajustes. En el norte, en el camino hacia Assynt, la geografía vuelve a sorprender por su extrañeza. Montañas aisladas emergen de un paisaje de lochs pequeños y turba. Swilven se levanta como una mesa de roca, alargada, inesperada. Stackpolade, más cerca, parece un conjunto de bloques apilados. Sus siluetas son tan particulares que el ojo las recuerda como si fueran rostros. Allí, el aire puede ser tan limpio que la distancia engaña. Lo que parece cerca está lejos. El cuerpo aprende a medir con paciencia. En la costa, playas de guijarros, dunas y acantilados con capas visibles.
La roca muestra sus edades como un libro abierto. Líneas horizontales, pliegues, fracturas. Y el mar, otra vez, trabaja sin descanso. Hay un fenómeno que a veces aparece en estas latitudes, la fata morgana, una ilusión óptica causada por capas de aire con diferentes temperaturas. No es común ni garantizado, pero cuando ocurre, el horizonte se distorsiona y barcos o tierras parecen flotar. Una prueba de que incluso la vista puede ser moldeada por el clima. Y si el viaje se detiene en un pequeño pueblo, la escala humana vuelve. Una tienda con provisiones básicas, una estación de servicio. Un perro dormido cerca de una puerta. Conversaciones breves, prácticas. Aquí la hospitalidad no necesita adornos, se expresa en lo útil. En la mesa, un plato caliente tiene un valor distinto cuando afuera el viento insiste. La ventana empañada se convierte en un límite entre dos mundos. Adentro, calor. Afuera, un territorio que no cambia su tono para agradar. Cuando la lluvia cesa, el aire se vuelve más claro. Y entonces se ven detalles que antes estaban escondidos. Líneas de agua bajando por una ladera, el color rojizo de un helecho, la textura de una roca cubierta de líquenes. Escocia se revela así, por aperturas. No se entrega completa. Se deja descubrir en fragmentos que, al unirse, construyen una sensación. Un país donde el mar tiene remolinos, donde el hielo dejó valles, donde las piedras fueron círculo, torre, hogar, donde una lengua antigua sigue nombrando el viento. Y el mapa, silencioso, continúa registrando cada umbral como si fueran páginas mojadas que el tiempo aún no termina de secar. El viaje a esta altura ya no busca lugares icónicos, empieza a buscar matices. Se mueve como se moviera la niebla, sin prisa, eligiendo bordes. En la costa oeste, cuando el mar se calma lo suficiente, el paisaje revela una particularidad. El agua puede volverse espejo incluso en pleno Atlántico. En bahías protegidas, las lanchas parecen suspendidas y las montañas se duplican en una superficie oscura. En ese reflejo, la línea entre lo real y lo invertido dura apenas lo que dura el viento quieto. En los fiordos escoceses, los Sea Lochs, la forma de la costa crea corredores estrechos donde el sonido se concentra. Loch Torridon, Loch Carron, Loch Duich, nombres que suenan como agua golpeando piedra. Allí, los picos de Torridon se levantan con una presencia rugosa. Son montañas antiguas, de arenisca roja, y su color cambia con la humedad. Óxido oscuro cuando llueve, brasa apagada cuando el cielo se abre. En las laderas, los senderos pueden ser apenas una línea más clara entre brezos, y el suelo, a veces, se vuelve pedregoso, con piedras angulosas que obligan al paso lento. La caminata no es esfuerzo por esfuerzo, es ajuste. El cuerpo aprende el terreno. En ciertos lugares del noroeste aparecen bosques de aspecto extraño. No son grandes, no son densos, pero tienen una cualidad antigua. Abedules retorcidos, pinos dispersos, árboles que parecen haber crecido contra el viento desde el primer día. Entre ellos, el suelo está cubierto de helechos y musgo, y al pisar se siente un leve retorno elástico, como si la tierra guardara humedad en silencio.
Más al norte, cerca de Durnes, la costa se vuelve dramática de otra manera. Allí, playas amplias y claras se abren frente a un mar frío. Balnakeil Bay, por ejemplo, se extiende con una serenidad que contrasta con los acantilados cercanos. En el borde, las dunas se mueven lentamente con el viento y pequeños arroyos atraviesan la arena como venas. En esa misma región, la roca caliza guarda secretos bajo tierra. En Smoo Cave, una cueva marina se abre como una boca en el acantilado. La entrada es grande y el eco transforma cualquier paso en una presencia. Un río subterráneo se desliza dentro y el agua cae en una cascada en la oscuridad interior. La temperatura baja, la humedad aumenta, el aire cambia. Es un recordatorio simple. Escocia no solo se ve, también se hunde. A veces, en estas costas del norte, el mar trae madera a la orilla. Troncos sin origen claro, pulidos, como si hubieran viajado semanas. La deriva se convierte en mensaje. El Atlántico y el Mar del Norte conectan lugares que no se ven. En el extremo noreste, en Caithness, los acantilados se alargan en plataformas donde el mar golpea con constancia. Dunnet Head mira ese horizonte y en días de viento fuerte, el aire tiene partículas de agua. No es lluvia, es mar en suspensión. Y luego, hacia el este, aparecen paisajes que parecen más suaves, pero guardan su propia dureza. La costa de Moray y el área de Speyside ofrecen un equilibrio distinto. Ríos claros, bosques, campos. El Spey corre rápido y su presencia se siente en la forma del valle. En ciertos puntos, la grava del lecho brilla con luz baja y el agua toma un color de té muy claro. En esa región, la arquitectura humana también cambia. Más graneros, más pueblos conectados, y sin embargo, la tradición sigue viviendo en gestos discretos. La forma de construir una pared, el cuidado de un jardín, el uso del mismo puente por generaciones. En el noreste, los fishing villages del litoral de Aberdeenshire y Moray guardan fachadas alineadas frente al mar. En lugares como Cullen o Pennan, la escala es íntima. Callejones estrechos, puertas pintadas, cuerdas secándose. Cuando el viento se cuela por la calle principal, todo suena. Chapas, ventanas, banderines. En el norte de las Highlands, en algunos valles, se percibe otro tipo de historia. La de los rebaños y las rutas de pastoreo, la de los caminos de paso, la de los poblados que cambiaron de lugar con el tiempo. Hay áreas donde aún se reconocen restos de black houses en islas, construcciones tradicionales de piedra con techo de paja o césped. Sus muros gruesos retenían calor y el interior era un refugio contra la intemperie. En Lewis, en lugares como Gearrannan, algunas de estas casas han sido restauradas, no para convertir la vida antigua en espectáculo, sino para recordar una manera de habitar el viento. Al entrar, se siente la lógica. Pocos espacios, paredes que absorben el frío, aberturas pequeñas, la arquitectura como resistencia. El clima obliga a inventar hábitos. Secar ropa no es un acto simple. Conservar calor no es un detalle. Caminar contra el viento se vuelve una habilidad.
En las rutas de agua dulce, la pesca, cuando ocurre, no es deporte para todos. Es tradición, economía, regulación, cuidado del recurso. En algunos ríos, el respeto por los ciclos del salmón define temporadas y límites. El agua no se toma como un derecho infinito. En la costa, el mar también ha sido trabajo. En puertos pequeños, aún se ven restos de infraestructuras de pesca, muelles de piedra, almacenes, rampas, y en días de tormenta se entiende por qué esos muelles existen. El océano no negocia. En las islas el cielo puede cambiar de humor varias veces en una hora. Un rayo de sol atraviesa nubes y abre un parche de luz sobre una colina, como un foco que se enciende y se apaga. En ese instante, el verde parece iluminado desde dentro. A veces aparece un arco iris, a veces dos. La humedad y la luz lo hacen común, pero no por eso deja de ser una interrupción suave. En el interior hay caminos que atraviesan bosques jóvenes de restauración. Plantaciones ordenadas y también áreas donde se deja crecer lo nativo. Allí, el paisaje está en proceso. No se nota con grandilocuencia, sino con pequeñas diferencias. Más aves, más sombra, más variedad de verdes. En algunos lagos, el agua parece tan oscura que absorbe la luz. En otros, la claridad permite ver piedras en el fondo cerca de la orilla. Esa variación depende del tipo de roca, de la turba, de la vegetación alrededor. Cada loch tiene su propio color. Y a veces, la vida humana aparece como un hilo fino, una carretera con un solo carril, una señal, un puente pequeño, nada más. En ese punto del viaje, surge una sensación particular, la de estar en un lugar que no necesita ser explicado. La piedra y el agua ya están hablando. En la noche, en una isla, el sonido del mar puede volverse constante hasta parecer un aparato. Y entonces, cuando cesa por un instante, el silencio pesa. Se escucha el interior de una casa, el crujido de la madera. La respiración. En la mañana el rocío cubre la hierba y el aire huele a sal y tierra. El primer paso fuera, sobre piedra fría, devuelve al cuerpo a la realidad. Escocia, así, no se termina en una lista de lugares. Se queda en la piel como clima. Y el mapa continúa, discreto, sin urgencia, siguiendo la costa y los valles como quien lee una escritura hecha de viento. Y llega un momento en que el viaje, sin anunciarlo, empieza a cerrarse. No porque se haya visto todo, sino porque la mirada ya aprendió el pulso del lugar. La costa vuelve a aparecer como un borde definitivo. El mismo Atlántico que trajo humedad y ruido, ahora respira más lento. Una franja de espuma se forma y se deshace con precisión. Las rocas permanecen oscuras, cubiertas de sal. En una grieta, el agua se acumula y refleja un trozo de cielo como un espejo pequeño. En una ladera cercana, el brezo se inclina con el viento. No se oye nada heroico, solo el roce continuo de la hierba, un ave que cruza, el sonido distante de una ola golpeando una pared de piedra. La luz baja se mueve de un lado a otro, como si buscara un lugar donde quedarse. En Escocia, el tiempo no se siente como una línea recta, se siente como capas, turba que guarda estaciones antiguas, roca que conserva edades que no se pueden nombrar en voz alta, ruinas que no piden atención y aún así no desaparecen. La tierra muestra que todo lo humano, castillos, caminos, muelles, paredes,
es apenas una forma breve de conversación con el clima. El territorio revela algo sencillo sobre la Tierra, que la permanencia no es inmovilidad, sino continuidad de trabajo. El agua talla, el viento pule, la lluvia oscurece la piedra, la marea repite su ciclo hasta que la costa cambia sin hacer ruido. Y, en ese proceso, también la mirada cambia de manera discreta. No por una lección pronunciada, sino por una exposición lenta, a lo que resiste, a lo que se adapta, a lo que permanece sin exhibirse. La última imagen puede ser mínima, un camino estrecho que desaparece detrás de una colina, una chimenea con humo leve, un lodge quieto, con la tarde cayendo. El resto lo hace el silencio. Y cuando el mapa se repliega, sin cerrar del todo, sin insistir, queda una invitación natural. Seguir caminando juntos hacia otro borde del mundo, otro clima, otra forma de tiempo, donde la Tierra volverá a hablar en su propio idioma.